Дойдум дьоно дорооболорун! Советскай бириэмэ бары көлүөнэ комсомолецтарын, эдэр ыччаттарын комсомол тэриллибит күнүнэн эҕэрдэлиибин! Комсомол уруйдаах оҕо саас инники үөрүүлээх дьулуура, комсомол аан дойду ыччата баҕарар баҕатын чыпчаала. Ленинскэй комсомол кэккэтигэр киирии үөрүү да буолара. Үөрэх бастыҥнара, үлэ ударниктара комсомол кэккэтигэр киирэргэ заявление биэрэллэрэ. Бу заявлениены комиссия көрөн баран характеристика суруйар, бу характеристикатыгар бу киһи комсомол чилиэнэ буоларыгар мэктиэлиибит диэн. Ону райкомол бүрүөтүгэр көрөн баран бигэргэтэллэрэ. Комсомолга 14 сааһыттан 28 сааһыгар дылы, онтон 28 сааһыттан 35 сааһыгар дылы ыччат. Көрүн эрэ бу комсомольскай билиэт. Иһигэр комсомол уонна эдэр ыччат күргүөмнээх үлэтинэн, үөрэҕинэн, наука ситиһиилэрин иһин алта орденынан наҕараадаламмыта. Ол-бу киирэ сылдьар. Хас орден эбилиннээн аайы комсомол билиэтэ уларыйан испитэ. Бу көрөҕүт 1975 сыллаахха уларыйбыт билиэт. Комсомолецтарга хас биирдиилэригэр значок биэрэллэрэ. Ону иилинэ сылдьан, бу комсомол 100 сааһыгар юбилейнай значок. Хас биирдии комсомол взнос төлүүр. Үөрэнээччилэртэн икки хаччы, үлэһиттэртэн хамнаһын биир бырыһыанын. Бу үп мунньуллан араас улахан тэрээһиннэргэ, сийиэстэргэ, пленумнарга, конференцияларга туттуллара.